Pathian zumtu le Pathian duhtu nan zaten nan dam cio ding ka zum. Kei ka dam cak. Nan zaten Pathian in nan thinlung sungah a thu thangṭha a thar ih a lo burh theinak dingah hmaisa in nan zate hrangah thla ka run cam. Tuihsun hi kum 2026 February ni 25, vuasung zarhkhatnak kar tlawngkai ni thum ni si. Ih tuihsun siarmi Baibal bung cang pawl kan run rel hmaisa ding. Jonah bung 3 cang 1 in cang 10, Saam 51nak, Luka bung 11 cang 29 in cang 32 tiang a si ding. Ih tuihsun khalah hin kan thulu kan ruah dingmi le kan thupi dingah cun sual sir in Bawipa ih hnen pan uh ti a si ding. Luka bung 11 cang 32nak hi cang thlanah kan hmang ding ih, Jonah in an hnenih thu a sim lai ah an sir aw a si. Tuni siarmi Baibal pawl khal hi vuasung a si bangin sualnak thu le sual sirnak thu in sim thotho. Curuangah hmaisa in Siangpahrang David ih nunram kan vun zoh hmaisa pei. Ih veikhat cu David hin ral do ding a nei ko nain amah fehsuak loin a ralkap, a ralbawi pawl le ralkap pawl fehter in amah kha inn lamah a rak um tikah nikhat cu a inn tlun colhnak par ih a lansia aw lai, a colh lai ah khan khuadang tangin khua con tikah Uriah ih nupi Bathsheba kha a khualawk lai a hmu ti si. Cucu a zinzoi tikah Uriah ih nupi a si, an ti ih va hruai dingin a ti tikah a innsang ah va hruai in a cang sualpinak kha kan hmu si. Ih cucu Samuel bu hnihnak bung 11 cang 1 in cang 4 ah kan zoh si len kan hmu thei. Ih cu si ih a neh hnu ahcun Siangpahrang David hi a rung sir aw ih Pathian a tongsal ti kan thei. Ih himi David ih thu ah hin hitivek ih mi nupi lawng ih a rak umpinak ah hin Pathian ih lung a awiter lo ih tui Uriah ih nupi Bathsheba thawi nau an neihmi te kha a rak thi ti kan thei ih khanah khan David khal a nat lai ah lungngai zetin a um ti tla kan thei. Asinain hitivek ih a rung sir awk tikah cun ih Pathian in a zaangfah sal ih fapa ṭha zet Solomon tla a run pe sal ti kan thei. Ih curuangah Saam 51nak cang 3 in cang 5 tiang kan siar ding ih himi ah hin tuini siarmi thotho si ih himi ah hin David siangpahrang kha a sir awknak ṭongkam kan hmu thei si. Ka sualnak cu ka thei ringring, na par lawnglawng ah ka sual ih thil ṭha lo na timi cu ka tuah zo, a ti. Jonah khal Pathian a el ruangah ngapi pum sung a thleng ti kan thei zi. Sinain a sir aw sal ih Pathian ih ngaidamnak hlawh in Nineveh minung tampi hrangah Pathian thu a sim ngah sal ti kan hmu. Nineveh siangpahrang khal a sual sir in Pathian a pan ruangah amah le a khuapi zaten hremnak pek ding an luatnak thu kan hmu. Curuangah sual sirnak timi hi ziangtlukin a thupi ih Bawipa ih hnenih sual sirnak thawi va pan sal timi hi ziangtlukin thupi ti hi himi pawl hin an langter a si. Tui kan dinhmun khalah hin kan ram siangpahrang tla hi a nun ṭhin zo sehla, a sualnak tla hi thei aw in sual sirnak nei zo sehla cu hi tluk kan tuar lo ding ih, hi kan tuarnak sung khal hin kan luatnak reipi zo ding. Curuangah sual sir timi hi ziangtlukin ha a thupit. Kan sual kan sir duh lo a si ahcun ṭhat lam hnakin ṭhat lo lam kan pan vivo tinak kha si. Luka bung 11 cang 29 in cang 32nak kan siar si le, Jonah cu Nineveh hrangah a si ih Mi Fapa hi tuisan minung pawl hrangah a si. Daniel bung 9 cang 13 lamah cun kan sual sir in na lungawiter kan tum hrih lo. Hinah hin sual sir a ṭul lo, sual sir kan tum lo a ti duhmi si loin, a minung pawl sual sir ih Pathian lungawiter an tum lonak kha poi a ti thu hinah hin a rel duhnak a si sawn. Curuangah minung in Pathian thei lo ih an rak um sung caan kha cu amah Pathian in hmu lo vekin a umsan. Asinain tuah cun an nuncan ṭha lo ihsin sual sir dingah mi hmuahhmuah a fial a si, in ti bet. Hi thu pawl kan zoh tikah Pathian zumzotu, Khrih zumzotu siseh, zum hrih lotu pawl khal siseh, kan zate hin kan sual sir dingin in duh ti hi a fiang a si. Dungthluntu bung 17 cang 30nak ah kan siar si len kan hmu thei si. Sual sir awk a ṭul lo tla kan ti pang kei. John cakuat pakhatnak bung 1 cang 8nak ahcun sualnak ka nei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan bum aw ih kan sungah thutak a um lo a ti. Sualnak neih cun sir awknak kha a ṭul hrimhrim ruangah tuihsun ni khalah hin kan zaten sualnak nei lomi kan um lo ruangah sual sir in Bawipa hnen pan sal uhsi ti hi kan thupi bangtukin himi hi ruatkhawm in sual sirnak thawn Pathian hnenah pan thei ringring sehla ti hi saduhthahnak thawn tuihsun ni ah kan run sawm awk duhmi si. Pathian in a thu a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.